АлхьамдулиллахӀ, боху дика дӀабоьдуш. Уггар хьалха шен дуьхьа ду иза, АллахӀан дуьхьа ду, уггар хьалха, цул тӀаьхьа шен дуьхьа ду, тӀаккха. Хьума гар дика прогресс ю хӀинца уже. Вай вежарий бу иштта дӀахӀиттина. ГӀо деш, накъосталла деш. Уггар хьалха хьайна везарг, хьайна вевзарг, хьайна уллехь дикачу хӀуманна тӀехь къахьоьгуш гича, хазахета хьуна бакъалла. Дала шен дуьхьа дойла массара а, хӀокху къа массара лело бахьана. В первую очередь, молодёжь, я кхуза хила езаш ерг, мем. Баккхий нах бу кхузахь лелаш берш. Жима стагана гӀолехь хир дара. Жималле шен нийса некъ хьалаьцча аьтто хир дац. Тахана кхузахь, алхьамдулиллахӀ. Эс метта де, ва магара элаьттаг француз ву. Иман диллина ву. Нохчий а бу, хьарбой а бу. АллахӀ Дала вовшахтоьхна кхо вай вежарий. Кхуза вовшахтоьхна кхуза. Действительно, гӀо оьшу шуна. Таро йолчо таро йина, таро йоцчо хьавена шен дегӀ кху метта хьадена дӀахӀоттийча, бусулбанехан вай сий хир дара, вай кхузахь дуй хуур дара, вай бусулба ду бахар долуш дац, вай вовшах тӀекаро йолуш хила деза вай. Дика дерг хир ду, иншааллахӀ. Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин. Марша догӀийла, алхьамдулиллахӀ, вай тахана кхузахь, вай маьждиг чохь белхаш деш ду, хьагулделла, массо а бусулбанех хӀусам ю хӀара, бусулбанех хӀусам а, и тахана цӀанъеш, цу чохь белхаш деш, иштта хьагулделла ду. Иштта таро йолуш болчара шен ахчанца а, бохчанца а накъосталла лаьтташ дика дара, хӀунда аьлча шен таро йоцург, шен хьаван аьтту берг кхуза хьа а бохуш, и хьаван аьтту боцург, и оцунна ахчанца а накъосталла лоцуш, иштта белхаш деш ду-кх вай кхузахь, иншааллахӀ. Вай молодёжь, вай кегийрхой ю кхуза хьа а бохуш, шен аьтту берг кхуза хьа а вой ву, накъосталла деш, къахьоьгуш бохкуш бу. ТӀаккха вай кегий нах кхузахь динаца, дуьненца, спорта тӀехь, иштта образовани тӀехь, иштта массо а агӀор шайн Ӏилма Ӏамо тӀехь, массо а агӀор къахьоьгуш бохкуш бу. ХӀора стагга, цхьана стагехь шадолу Ӏилма хьагулло аьлла дац, амма, алхьамдулиллахӀ, вай дукхах болуш болу кегийрхой къахьоьгуш бу кхузахь динаца, дуьненца, массо а агӀора. Оцу весийлахь волуш Дала ша дуьне-эхарт декъала динчарех дойла вай, оцу весийлахь волуш Дала ша элчан умматах дойла вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.